les oiseaux chantonnaient dans la jungle maudite. Nous marchions déjà depuis 3 jours et 3 nuits. Dans le silence épais, protégé des lianes, nos pas nous suivaient et moi je la précédais. Encore une fois, dit-elle, quand le soleil tombait, redis-moi comment, quel endroit nous irons. Nous allons au dôme et là où nous allons ne se trouve que des gens qui ont tout espéré. Le dôme est immense au cœur de la forêt et on dit qu'il est clair à 2000 à la ronde, à 2000 à la ronde. Les oiseaux chantonnaient dans la jungle maudite. Nous marchions lentement vers le dôme au sans nom. Elle suivait patiemment le chemin mal dessiné. Et le soir se couchait et elle recommençait. Dis-moi, tous ces gens qui construisirent le dôme, pourquoi n'arrivèrent-ils qu'à cette seule solution? La question était bonne, alors je réfléchis, référant aux échos mille fois entendus. Il y a 20 ans, je crois, naquit le premier fou, puis plus tard eut lieu l'épidémie. Chaque ville posséda 2 ou 3 de ces fous, mais personne au début ne savait qu'ils étaient fous. Ils n'étaient anormaux que de par la faculté qu'ils avaient de ne jamais être intéressés plus longtemps qu'une minute à quoi que ce soit. Quelques-uns se tuèrent et les autres comprirent qu'il fallait rechercher un endroit où aller. C'est ainsi qu'ils bâtirent un grand dôme au sans nom. Et on dit qu'il est clair à 2000 à la ronde, à 2000 à la ronde, à la ronde, à 2000 à la ronde. Et pendant que nous marchions vers la mort certaine, je commençais à croire à la fable du dôme. Quand un jour au lever, je fus saisi d'angoisse, une sorte de vertige, une fébrilité. J'entendis la musique et je vis la lumière. Une immense boule en verre s'élevait devant nous. À l'intérieur, les ombres de mes inventions, jeunes hommes et jeunes filles répétées en centaines, 2000 répliques parfaites de moi et de elle, rassemblées doucement dans la sphère en cristal, buvaient nonchalamment des verres fluorescents. La musique martelait à 100 lieues à la ronde et l'éclairage créait les oiseaux albinos, dont les plus surprenants étaient les sans-toucans, rouges et jaunes au milieu de la nuit stroboscope. Nous allions vers le dôme.